Cɛ gɔaa lar yɛ mal kiɛ ner yɛ yɛ ner diaal in la guic. Kä lar yɛ mal yɛ naath kɔn kun diaal ta̱a̱ yɛ thi̱n cɛ bɛ raar. Mi guic yɛn mɔn tamɛ ca wɛɛr kä nɛy ca thiam. Lɛ la yɛ piny mi̱i̱r. Duŋni ɣöö tëëkɛ lɛɛr mi cɛ guic mi cɛn dee niɛn kɛ jɛ. Go̱o̱r ɣöö bä com ni mat thi̱n. Cäŋ mi yam ɣän ɛ mɔ la pac kɛ ta̱a̱ ŋa̱t ɛ ta̱a̱ tuɔɔk ɛ jɛ. Nɛmɛ wëë kä jɛ nuɔɔrä tin kɔn te Gambɛl. Ɛnɔ. Ala mɛn dee lat yɛ mi tɔt. Ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn walɛ cäŋ 24. Kä pay wa̱a̱ ruɔ̱n 2025. Ala mɛn dee lat yɛ mi tɔt. Yɛn, especially yɛn nɛy tin wëë nikä yɛn nɛy tin la̱a̱t kumɛ ti te kä Gambɛl. Kɛɛl kɛ göök. Inɔ. Mɛn dee la rin la̱a̱t kumɛ ɣöö ɛmɛ nakä na ɛ bär kam dupni. So thilɛ mi cä guic mi cia luäŋ ɛ lätni. Gɛɛr ko̱r ëë ca kul nööŋ ni in te wi̱i̱ni. Ko̱r ëë ca nööŋ ni in te wi̱i̱ni ɛ jɛn kun nɛy ti kɔn ɛ a näk lɛ ben col lɔ. Ɛ jɛn kua buɔl ɛ jaak bi ji̱ kɛ bikɛ ɣöth ɔ bikɛ ro̱o̱diɛn woc thi̱n. Inɔ. Cu ruac thil ruac mi lat yɛn kä Gambɛl tɛmɛ kui̱ yɛn tëë mi bia lat mi bia jɔɔc bia go̱o̱ny kɛ bɛr. Ɛ bɛ tëë mi dee jek kä jek kɛ kui̱ cuŋ mɛn cia lat. Ɛ ba ɛ dee lia̱a̱ ka̱p cuŋ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Raan kɛɛliw gɔaa ni ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ji̱n weak. So bi weakness side kä jɛ bi ŋa̱c. Bi strength side bi ŋa̱c. So yɔ bi strength, bi weakness side bi kulɛ go̱r ɛn ɣöö bi fix i̱di. Ki bi rial kɛ diɛn gua̱a̱n kula riɛk kä jɛ. Ala kɔn gaat mi wä kɔn kä thuɔ̱k. Kɔn te kɔn riɛk kä ruac. Te kɔn riɛk kä siasa. Kä mɛ nööŋ kɔn riɛk siasa kä ɣöö i̱ di lɔaac mi di̱i̱t ɛ ben ɛ kɔn i̱ kɔn di lɔcni. So luaŋ kɔn kök yio̱w. La duundan mi can dee lat i̱ yɔ ci buɔ̱mdan dee ben ba buɔ̱m bi riaw yio̱w bɛ thil luɔt. Ɛn cä gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn thiaŋ mɛ. Gaak ko̱ ca ko̱r ëëdan ëë ca rial kɛn ɣöö dee bɛr dee woc ko̱ mal ben dee woc kä kam a buɔ̱m. Jɔɔc ɛn ta̱mɛ päk. Kä päk kɛ yɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r tin te kä ŋa̱t tin te kä Gambɛl tin sɛŋni te ɣöö kumɛ. Ɛ kɛn yɛn päk ko̱r. Inɔnɔ thil ram mi dɔ̱diɛn kɛn yɛn pɛk ko̱r ala nɛ kɔn te wi̱c kɛn kɛ dual kɛ bär. So kɛn yɛn gul ko̱r nyuun gul na te Missouri an in diaal te te yɛn kɛ nɛy ti la yɔr kɛ yɛ te tuel naath i̱ te kuäär te go̱o̱r kɛn kɛ nɛy ti a moc yɔɔ bär. Ba na kulɛ nyɔk a näk dee duɔk. So mɛn dee kulɛ thiec yɛ ɣöö yɛn cia ci yɛn a weak kä ruac. Cia bär ja cikɛ duɔk kɛ loth cikɛ yɛ gak rɛy Gambɛl yɛn ji̱ thiec yɛ. Inɔ. Ma kui̱ yɛn lɛ lo̱k ɣɔn ɣöö dee duɔɔp dee moc kɛ duɔɔp mi dee bɛr dee ro̱o̱diɛn woc dee duɔɔp kɛ jɛ. Car yɛn ɛ gɔaan ɣöö bia ku ŋuɔk Gambɛl cia bä lɛ wen wi̱c bi ji̱ wec bi ŋuɔk wi̱c ci kɛn bi ɣöö Gambɛl. Car yɛn ɛ la mi gɔaan ɔ. Kä jäl ji̱ Anyuak zone bi kɛn bi ɣa̱likiɛn bä kɛ i̱ yɔ mi tëë ram cɛ moc juey kä warda kä zone bi kɛn nööŋ kä Gambɛl kä warda ni kiɛn. Yɔ ci raan moc juey kui̱c ɛmɛ kä nuɔɔrä bɛ li̱w. Bɛ li̱w thɔŋ mi nɔmɔ car yɛn gɔaa yɛn nɛy rin gaat nuɔɔrä ya moc yio̱w kä jɛ lat kɛ kɔn kä South Sudan. Nɛ kɔn gaat kɔn tëë ca moc kɛ yio̱w. Ɛnɔ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi wee wi̱i̱ mi wee ɣöö jiɛɛn. Ciɛn tɛn ɣöö cia ko̱r pɛk bɛ thil ram bi tekɛ Makɔt bɛ ji̱ Makɔt bi rɔ woc. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cäŋ kɛn jiɛc kɛ rɔ tɛɛr kɛn ko̱r bi nɛɛkiɛn li̱w baŋ bia kum ɣöö jiö nɛy ti bia na ɣä luäk. Bia nɛy kɔŋ dee ɣɔr bia ɣä luäk. Bi gaatkiɛn bikɛ tin te kum bikɛ luäk. Luäk mi di̱i̱t bɛ ko̱r jaap bɛ ko̱r pak bi nɛy ti li̱w bikɛ li̱w baŋ thil ram bikɛ col. Mi wa Makɔt ɛ ɣöth kä bi nɛy tin te refugee camp bikɛ jiɛɛn diaal bikɛ puɔ̱t bikɛ jiɛɛn. Inɔnɔ ba na ri̱i̱ ma bi na pɛn ɛ border South Sudan bia lɔ lɛt kä Gambɛl. Gua̱a̱th thil wardan kä thil kɛbɛl ni bia lɔ lɛt kä Gambɛl. Cia bi lɛt ba cu nyɔk yɛ jiökni wiaa kɔn nɛɛnikun. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ala kɛn yio̱w dee a kam yɛ tɔ. Car yɛn kɛ gɔaan ɣöö bikɛ pa̱a̱r nɛ kɔn ëë pay näk kä Makɔt kɛ näk ëë jiääk ëëdan kɛ ku gɔaan nɛy tëë kɔn ëë na̱k gua̱a̱k köör yiëëth kɛn kɛ na̱k. Nɛy tëë na̱k Makɔt nɛy na̱k ji̱ thɔr biɛɛli. Pɛr kɛ yio̱w tin ala lam ni a thiec ji̱ ram ɔ pɛl ɛmɔ bi na jiök cua bä. Pɛr kɛ yio̱w ti ca ka̱mi ki pɛr kɛ kuäär in ca ka̱mi kuäär ɛ a ka̱mi mɔ wi̱i̱ wä thi̱n mi ca i̱ ka̱ŋ ɛ bɛr ɔ. Bi nɛy ti li̱w bikɛ jiɛc li̱th. Nɔmɔ Ɛ duer mi jiääk. Ɛ duer mi jiääk. Ala mɛn dee lat thi̱n ɛnɔmɔ. Ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛn ɣöö cia kɔn ni moc kɛ riɛk mi do̱raar mi ci bi thuuk, bɛ thuuk cɛ panykun joc ni kɛn ŋa̱t nɔmɔ bia rɔ bar thi̱n ɛ Gambɛl. Ɛnɔ. Mi car yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö dee na wä mal kɛ bär. Mal mi ci bi a mal. Ci bar ɛ kulɛ ŋa̱c ɛn tämɛ ci nuäärä kɛc ku kɛri beny lat kiɛ dee kɛ mal ku lat dee kɛ duɔɔp ɛn te go̱o̱r nɛ jäl nɛ kiɛn dee kɛn ɛ pua̱t. Ci nuäärä jiɛc kä ba dhil luaŋ kɛ mac. Yɔn ca juɔc cikɛ ro̱o̱diɛn bar lo̱k kɛ lo̱ŋ liip kɛ na bi nuäärä ɛ pua̱t bi thɔr biɛl bikɛ jal lɔr kä Nuäär zone. So mi wi̱i̱ yɛn bar nyɔɔn no̱o̱ŋ thi̱n ɛ gua̱a̱ mɔc cɛ mɛ no̱o̱ŋ yɛn bar thi̱n ɔ. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy tin ca näk, näk kɛ yɛn. Kä nɛy ti ba näk kiɛ gua̱a̱ mi bikɛ nyɔk ni kɛ yɛn kɛ näk. La go̱r in ɣöö bar bɛ na thuk. Go̱r in ɣöö bar bɛ ŋa̱c in ɣöö bɛ rɔ guic ciɛ tëëk ɛ buɔ̱m. Gaat raan, gaat ram pɛl, tëë ram pɛl la kɔakɛ kuakɛ. Ɛ dee raan ɣöö näk ɛ ba wän ka̱m ni kɛ kuakɛ tin kuɔ lat jɛn bɛ nyuur ɛ kɛ ka̱n ɛ ram mi. Ram pɛl dee kɔk ɛ kuakɛ. Ram pɛl bä ca dee kɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn kuak bär mi kui̱ yɛn guic bɛt jɛ dee duŋ bär ɛmɛ kɛp yɛn kɛ jɛ mɔ kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn gul kap kɛ yɛ ɛ kumɛ. Kä yɛn cia gɔ̱a̱r. Kuak cikɛ kuak bär. Ɛ kɔn te kɔn kɛ thol bok mi thop kɔn kɛ Nuäär zone. Inɔ thop kɔn everything. Tin ku kɔn lɛ thop kɛn ku lɛ wä luny jɔl a mɛ kum mɔ kɛn ku lɛ wä ben ɔ la tin kɔkiɛn lat kɛ development kä Gambɛl. Kä di̱n kui̱c in thop kɔn kɔn Nuäärä. So ji̱n gat Nuäärä kɛɛl mɔ mi kɔk jiɛ kuak Nuäärä a bär bi bär Nuäärä kulɛ ben nyɔk näk tin te kuak. Di car ni wä pɛl. Kä bär mi ɣöth kɛ cɛ mɛ cɛ liŋ ɔ jiɛn kua̱rkiɛn te woc kärɔ jiɛ Gambɛl. Bar kärɔ. Mi ɣöth kɛ kui̱ yɛn a nyuur kɛ gaat jiɛ Gambɛl kä lo̱k yɛn ɣöö bä ko̱r a te wi̱cɛ. Mɛn bi tuɔɔk cɛɛŋ kɛl i̱ bär ɣöth ŋäc yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi tëë mal mi la̱tkɛ kä mɛ cikɛ raan yath ɔ. Cikɛ dho̱r cieŋ ca yath pan kä jɛ. Ni ji̱ rɛɛ Gambɛl kua̱r a yath di kɛ wa mal thi̱n. Ala kɔn Nuäär wuni. Nɔmɔ mi kɔn bi päl bi kɔn thuk kä bi kɔn thil luɔt alɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ mɛ nööŋ yɛ mɛ gui yɛn la na kueth ni ciaŋ la na kueth tha̱a̱k kɛ luɔt mi kueth na kɛ jɛ. Ku kueth na kɛ cuŋ tin guɛy tin jiɛk ti lat kɛ nyiŋ dɔɔr wɛ. Ɛnɔ ku cia jɔn ɣöö yɛn nɛy ti dɔɔr mi wa wä luäk ni yɛ kɛ ruac gɔy cia bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi lat kɛ ŋu. Gɔaa ni ɣöö ba yɛ dhil kueth. Kualɛ guic bɛ mɛ jiääk cia wä lat ɛn tämɛ. Ko̱rɔ mi wee kuak bi bär yɛ dhɔl mɛ cäŋ kɛl ba yɛ näk duëli. Ko̱ thil yɛ luɔt yɛn tin te Gambɛl. Ɛ jɛn social media kä nɛ diaal mɛ ŋuɛ̈ni lat kɛn ŋɔak la raan nɛn rɛw tɔ̱w ni gua̱a̱ car cäŋ liŋ mac cɛ dee wä gua̱a̱ mac. Duun ruac ji̱ social media kä cɛ wä gua̱a̱ ko̱o̱r. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö thilɛ yɛ go̱o̱ny cia go̱o̱ny luäŋ. Nyuur yɛn wi̱i̱ kɔm ni ŋuak ka̱k ba nakä naan kudun la raan a näk bɛ wä lar dee wä lar bä ram mɛ näk ɛn dun wä näk näk rɔɔrɔ dee dee raan wä lar bä ni nhiamdun ram mɛ näk rɔɔrɔ kä näk ni ɛ tet. Kä cia dee mɛn gam ɛ bia te mi lar yɛn. Kɛ yɛn nɛy ti ku dhal ɣöö ca i̱ yɛn mɛ wa bɛr i̱ kɛ yɛn refugee yɛn Nuäär mɔ. Zero an di kɛ bɛl ɛ ŋa̱a̱n te thi̱n. Cu biɛn i̱ yɛn dhäl i̱ ɣöö dee lar kɛ Nuäärä dualä naani kɛ lär ɛ pa̱ny. Dee yɛn lar kɛ yɛn naat ti cuɔ̱ŋ ni ŋäc ŋɔak. Bɛr lot kɛn ŋu. Mëë ko̱r tuɔɔk ɛn tämɛ ci jɛn cikɛ puɔt ɛn tämɛ gua̱a̱m raan thi̱n. Ci kɛn bi kulɛ luc bikɛ luɔc yɛn thi̱n. Bikɛ na kulɛ bɛ näk yɛn nɛy lat ɛ tëë mal. Ɔn duɔɔr jɛn kä yɛn nɛy ji̱ wec. Ala nɛ kɔn ya näk ca wä päl ba. Duɔɔp ca wä päl. Kɛ duɔɔp bi kɔn dhil wä Gambɛl kɛ jɛ. Inɔ duni ɣöö mɛn bia lat ɛn bä lar yɛ mi tëë nɛy ti tɔt dɔ̱ bi duni nɛmɛ wä jek. Liɛŋɛ ya wä ji̱thun ɛ gɔaa. Yɛn nɛy diaal te wanɔ tin la Gaa-jaak kɛɛl Gaa-jiök kɛ Lɔw tin te kä Ethiopia. Liɛŋ ruac nɛmɛ gɔaa yɛn ji̱ wec. Kɛ ɣöö kɛn yɛn tëk lɔcdun nɛmɛ kɛ li̱w mɛ te rɛɛk ɛ li̱w. Lɔcdɛ li̱w kɛ di lɔaac kɛn go̱r ŋɔaani. Mɛn bia lat ɣöö bia dhil jiök ɛn kumɛ kɔn thilɛ mal. Mi ji̱n ti mal thi̱n kä bakɛ a buɔl bakɛ pua̱t. Bakɛ kuäär Gambɛl di̱i̱t kä kɔlɔ ma, majority mɔ bakɛ dhil ka̱n thilɛ bar mɔ gɔ̱ɔ̱nɛ bia kuäär a Gambɛl. Kä ci nɛ kam kuäär ca kam kɛ ci ŋuɔ̱t. Kä puc ni constitution duŋ Ethiopia la nɛy di la majority kɛn te kuäär ɔ. Bi nɛy di kui̱ bikɛ bi ba kulɛ gaŋ ni interest diɛn ki cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛn ca gɔ̱a̱r thi̱n a dɛ kalɛ jaathin mɛn tamɛ ki Ethiopian constitution. So bia dhil jiök ɛn ɣöö mi te ni nɔmɔ thi̱n Kuäär Gambɛl ɛ dunda. Ɛ dunda. Ci nɛy bi nyɔk Gambɛl ci nɛy bar go̱r mi wä bar ben la kuäär bɛ ko̱r bɛ ŋot thi̱n bi nɛy ko̱r tɛr. Bia lar ɛn yɛn nɛy ti wi̱i̱ni la nɛy ti cuan ŋɛm kɛ cikɛ dɔr. Mi wä kɔn ruac ruacdiɛn banɛ riar ba kɔn bi näk ni wi̱i̱ni bɛr. Kɛ ci bɛr kɛ dhɔl cakɛ capdiɛn jekɛ yɔw cikɛ thil luɔt kä thil go̱o̱ny luaŋ kɛn. Nɛmɛ bi luaŋ kɔn kɔn nɛy bi luaŋ yɛn nɛy ti wi̱c. Biakɛ jiɔn ɣöö ci nɛy kuäär mi diaak mi kuäär in di̱i̱t cɛ bia bar ci nɛy bar go̱rɛ bɛ kuäär in di̱i̱t jek kuäär in di̱i̱t ɛ dunda. Kɛ ɣöö ci nɛy pal bɛr. Mëë da̱ŋ ŋäcnɛ ni ɣöö dɔ̱ jɛn go̱o̱r kɛn bɛ ci kɛn kul ɣöö lɛl ɛ la min näk kɛn ɛ na. Näk kɛn ɛ kɛ jɛ yɔn cikɛ kuäär jɛ guic te thi̱n näk kɛn ɛ na. Kä te kuäär in wi̱i̱ kɔam. So ko̱n ɛ ci kɛn kuäär go̱o̱r kɛ ɣöö thil nɛy dee kuäär jek kɛ ɣöö bi kɛn wä näk nɛ na nɛy ti kul a ji̱ wec baaŋ thil mi a lɛl kɛ. Reason da̱ŋ rɛw tɔ̱ɔ̱n ɣöö ŋuan nɛy ɛn ɣöö la kuäär wääkɛ la nɛy ci nɛy li carkɛ lɛl kɛn näk na jɛ ci nɛy kɛ bä ka̱m kuäär. Ba kuäär ba ka̱n kɔn nuɔɔrä bi dörɛ kɔ̱kiɛn bikɛ lɔar mɛ kɛn. Inɔnɔ. Ɛ condition rɛwdɛ ɣöö mi ɛ mal kui̱c bia jiö mi ɛ mal kui̱c ba kuäär ka̱n kä a buɔl ci bɛr bi te thi̱n ro̱o̱diɛn mi nhɔk kɛn ɣöö bikɛ te kɛɛl nɛy bi nɛy puɔk wi̱i̱ nɔmɔ kɛn ni ma dhuria. Bɛ wä yiënh kä ŋa̱tdɛ lɛn ɣöö bi kumɛ jɛ lɛ la free ɛn raan bi cieŋ thi̱n. Bi nuɔɔrɛ lɔp kɛ wi̱i̱ ɣɔɔ. Bi jɔk car bɛ yɛ luar ba moc kɛ bɛl ni ɛ nuɔɔrä ti wän yiënh kä Gambɛl. Inɔ in nhɔk kɛn ɣöö bikɛ te kä a buɔl kɛ nuɔɔrä kɛɛl bikɛ te jiɛc rɛɛk ni ji̱ rɛɛk pa̱ny bi kɛn cieŋ kɛɛl kɛ nuɔɔrä tin te rɛɛk. Inɔ kɛn lo̱k kɛn ɣöö cieŋ kɛɛl nuɔɔrä kä bikɛ rɔ woc thi̱n bi nuɔɔrä lɔ duɔth thi̱n kɛ ɣöö nuɔɔrä zun bi thɔr biɛl bikɛ ja̱l lɔr. A lar ɛ wä tɔ̱ cuakɛ pär wëë ji̱ lat yɛn in ji̱ wec. Kä cua ruac nɛn tin te rɛɛk cua liŋ nɛy te rɛɛk ti cikɛ dual. Cikɛ ril bi̱i̱th tha̱a̱ŋdiɛn kɛ mi̱eth guiy kaŋ kä kɛ yio̱w ɛ bɛr i̱ ba i̱ moc yio̱w mi wi̱i̱ nɛmɛ wä lat nɛ tuel na. Kɛ lat dee ca kɔn lɛt kɔn kä Sudan mɛ kulɛ ŋot ɛ kɔn can mɛ mɛn tɛmɛ kä ja̱ŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy duaran kööp ɛ kɔm ni luth tëë kɔm ni wän kuël dual la kaŋ kɛ bar mi wi̱i̱ ruac bum ba i̱ woc wi̱i̱ kɔam. Köö cikɛ a nɛy ti mɛn bär. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ cam jiɛc tin nhɔk raan jiɛt ɛ pa̱ny tin miɛth in da̱a̱r. Inɔnɔ. Go̱o̱r raan ɣöö bɛ yio̱w jiäk mi a moc yio̱w bɛ jɛ nɔmɔ bɛ na wä la̱t duɔ̱ɔ̱r lɛl nɛmɛ nɛnɛ. Köö duer jɛ nɛ kä kɔn. Ala kɔn canɛ politic canɛ define jiäk mi la na lät yɛn kä video in te nhiam. Canɛ define ɛn ɣöö jɛn ɛ mi ɛ lom. Köö lom ci kɔn i̱ rial kä bä ram gua̱n luɔm bä jɛ la kuany mɔ la kuäär. Kuäär diaal in la kuany kɛ lɔ̱ŋ nuɔɔr mi ram kuany nuɔɔr jɛ la kuany ni gua̱n luɔm. I̱ jɛn bi duɔɔr luaŋ ɔ köö gua̱n luɔm. Gua̱n luɔm ram mi dual dual. Köö ram mi ŋɛɛny dee lɛ wä lan ni luɔm ni kä lan ni duundɛ tɛny nhiam nath bi ram lo̱k ɛ bɛ guic. Köö thil mi dual kɛ jɛ. Kɛ mɛn ci bɛ raar lɔɔcdɛ bɛ lat. Ɛn jiɛk ɛ ba lɛ wä lueŋni ɛ jiɛk ɛ bat bɛ ŋök raar bɛ la raan. Ram mi jäl kam ni nath ɛ dual dual kɛ jäl a gua̱n luɔm. Ram mi mat bum da̱a̱r rɛw ti dee kɛ bum. Ɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ lom kɛn ɣöö duali rɛw ɛ tɔ̱ kɛ bum ti di̱t ji̱n disable mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku kɔn ram mi disable la nööŋ mi gua̱n bum kä mi te bum ti jiäk ti ɛn tɔ̱ banɛ bɛ lɛl i̱ jɛn kul naal ɛ bäth. I̱ ruun ɛ ɣöö riɛk ɔ ben. Mi ɛ cäŋ ya ka̱a̱ŋ nɛ ba inäk bɛ dual bɛ na jiök i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ba inäk i̱ cua bɛ. Bɛ na pin wä gaŋ naar. I̱ yɔn wa moc duɔɔr bɛ jiɛn kɛ piny bɛ lom lat wëë duɔɔr lar kui̱c mi kä bɛ lar kui̱c mɛ i̱ ka̱n ɛ lar. Kä ɛ kuäär. So kä nɛy tɔ̱ banɛ wä kulɛ dee wä kulɛ kään di kɔn cuc. Ɛ mɛn dee lar yɛ ɣöö yɛn mi cɛ ku jɔɔc inɔnɔ lat jɛ nɔ. Bia condition da̱ŋ rɛw ti cua wä pär wec. Bia jiön ɣöö mɛn nhiam kuäär Gambɛl ɛ duunda. Ca bi nyɔk kɛm bɛr nyɔk kɛ ɣöö cär nɛy ni ɣöö kɛ ɣöö kɛn minority. Ca kulɛ guic ni ɣöö mëëdan mëë go̱o̱r kɛnɛ dɔ̱ jɛn mɛn dee na näk mɛ a ka̱m mɔ run diaal ti ci kɛn tekɛ ɣöö näk kɛn nuɔɔr kɛ jɛ. Ca nyɔk ka̱m kɛ mɛ dɔ̱k. An go̱o̱r kɛnɛ ko̱r bi kɛn dhil go̱o̱r ko̱r kɛn ŋäc kɛnɛ ɛ ŋuɔ̱t kä bi kɛn nyuur la ŋuɔ̱t ba cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ba luaŋ gaŋ nuɔɔr thok bi nuɔɔr ɛ lɛl kɛ. Kɛ cikɛ kuäär jɛk nuɔɔr duŋ jɛ la kuäär ca bɛr dee näk dee duɔ̱k. Mɛ rɛw dee ɣɔaa buɔl ca gɔr ni ɣöö bɛr nyuur thi̱n nyɔk kärɔ. Bi kɛn mat kɛɛl kɛ nuɔɔrä kä ba wi̱i̱ ti kɔn thilɛ gua̱a̱ ba fär bän tëë mun bɛr ba yiɛth nuɔɔrä kɛ liw wänä Gambɛl. Bi thɔr biɛl bi wi̱i̱ jal lɔ rɛw tɔ̱ cuakɛ pär wec. Cuakɛ pär wec. Latdɛ kɛ. Latdɛ kɛ kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn canɛ thil naar rɛɛk. Ji̱ rɛɛk kɛ symbol cikɛ thil luɔt. Thil mi luɔ̱ŋ kɛn ɛ lat dualkɛ. Nuäär la jiäk i̱ ruac ɛ bum ɛ la ruac ni jɛn kɛ nuäär ɛ jɛ. Mi juɔ̱r mi ɛ thor ɛ liŋ. La bitdɛ lik ɛ ca jɔwdɛ dee liŋ. Inɔ. Ram kɛl ɛn ci kɛn yu guic ɛ la ruac kä ŋɛɛny bi na wi̱cdiɛn yu nɔk ɛ la go̱o̱r ɛn näkdɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛn bi rɛy mat ɛ juɔ̱ɔ̱r ɛn dual dual diaal ɛn wä kuany gua̱th kɔmni. Ba näk kɛ ɣöö lo̱k ɣöö lat ɛ thuɔ̱k. So dee lat yɛn ɛmɔ. Ɛnɔ. Iyɔ mi ca duɔ̱ɔ̱p mi ca cak lɛp ɛ la ɣööŋ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn kua yath cak ki̱n ji̱ rɛɛk ɛ bɛr mi go̱o̱r kɛ. Bi yɛ lat ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p ɣööŋ kɛ ɣöö iyɔ raan te juey wi̱c ba naŋ Gambɛl duel wal. Bɛ wä duel wal la bɛ jal ŋuam la lɔr thɛɛr ram go̱o̱rɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛ official nɛmɛ bɛ kɛ jek. Bɛ kɛ jek bikɛ bɛc di jek. Iyɔ mi bɛrɛ wä puɔt yɛ yieth kɛ yɛ bia rɔ gaŋ mɛckun kä thiek yɛn kɛ wiɛɛnikun bikɛ thiek iyɔ nakä ni nakä Gambɛl nakä ni official bia biɛt biɛtdun cia ko̱r ɛ wä kap. Bi kɛn ɛ guic kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn nakä zamilikiɛn. Köl ɛ ŋak wee dɔ̱mɛ a ŋak nɛk ɛ bä kuäärɛ jek. Ciɛ ŋäc i̱ go̱o̱ri jɛ bä. Kɛ kui̱ ŋɔaani. A tëë ni kɛ nɛy ti guic ɛn gua̱a̱ lat kɛn guɛy tëë dho̱o̱l mi cä nɛn mi ruac pan kä ji̱ ruac lat ni mi thil luɔt. Lɛ lat ni ɣöö tëëkɛ i̱ göök ci bä i̱ Christian i̱ jäl kɛɛl göök i̱ namɛ ci tɛɛnɛ mi. Doesn't make sense. A jɛn ci kul pɛl kɛ mɛ jiɛɛk. Camera muth ɛn i̱ piny ɛ wa̱a̱ way down. Jɛn ci ben kɛ pɛl kɛ mi jiɛk ŋa̱c jɛ ruac ti a lat ina wä thuŋ guɛlɛ bi duɔɔr jiɛk kɛ nɛy nyuɔn nyuɔn guɛl kɛ na kɛ ŋa̱k nɔam thi luɔr nɛy ram kɛl bä ram mi guɛl ca wee wä na ko̱o̱r mi guiy ram te ruac ni ŋuan gua ko̱o̱r. Ɛ i̱ dee nɛmɛ lɛl nɛ ca wee ko̱o̱r kɛ ko̱o̱r tëë mi la lat kɛ. Ɛn jɛl baŋ lɛw thil tik dee jiö lɛn thrual kä dun a wä ko̱o̱r wä na näŋ ro̱o̱diɛn. Lɛ lan ɣöö i̱ Christian i̱ cua jäl kɛɛl kɛ nɛy tin ji̱ göök i̱ göök i̱ cua nɛmɛ lɛl ti ŋa̱n na ɣöö göök. Göök cɛ ben na ɣɔɔkɛ mi go̱o̱rɛ jɛ kɛ nɛy kɛ ɣöö nɛy na thi̱n ti ci ta̱a̱ Christian ni. Christian i̱ kɛ ben pal kɛ wanɛ tekɛ pastor ɛn ci ciökiɛn wac ki ci pal cɛ kɛ jiök wiaa mal bä thil ram pen kɛ pal kɛ ɣöö duun a bä ko̱o̱r. Gua̱a̱k köör mi ina rom ina rɔ nɛn thil ram bi ti lɔ kuɛn Baibol nhiam köör wa mi duac kɛ mac. Cäŋ ni kɛn ji̱ Israel nɛy ti wä köör la kɛn a pal mɛth kä bikɛ köör mi ca mac lɛp wi̱i̱ a mac ca dee wä mi dun a pal la dun a kɛ te köör. La yiëë kɛ la pal kɛ nɛy duɔth wi̱c. Mi ji̱n Christian bum bum mi ŋäc yi dee Kuoth ruac liŋ dee dun ya pal ŋua̱a̱ ti thi̱n di ŋa̱n diɛn pal cu ɣöö lät ni ŋaŋ nɔam mi ci ŋa̱t dee na wä jal gööl dee te tuŋ Christian ni kɛ tuŋ nɛɛni cɛy-tan göl kä. Kä wa tɛɛr ko̱r kɛl. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ni mɛn cä kɛ nɛn mɛn daan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi bi tuɔɔk ni pan. Ɛn ɣöö bɛ te mi la division mi bi duɔɔr ya̱. Kööŋ Christian mɛ ku te Gambɛl dee ku pal lueek kun dhial i̱ kɛn wä thiäŋ i̱ wä mat. Kä nakä na yath na cak in nhiamdiɛn thim lot kɛn. Ja̱a̱ni. Göök mɛn göörä ca go̱r kɛ ɣöö Kuoth cɛy-tan bum ni jɛn ɣöö Kuoth Jesus. Göök göörä kɛ ɣöö te tetkiɛn kɛ mac. Jɛn guic yiëë göörä kɛ mac ja̱a̱ŋ ca go̱r tëë tueth ca go̱r kuɔk kuth in tekɛ bat la ŋa̱c kɛ nɛy mi wa göök mobilize wa moc kɛ yio̱w cɛ rɛ kuäär. Bɛ nɛɛkɛ tin mi̱th kɔɔrä bɛ kɛ mobilize bi ko̱r pa̱kä nɛy tɔ̱ni. La go̱r nɛy te kɔɔriɛn kɛnɛ mac tin jälɛ ɣän te tetkiɛn. A jɛ liɛp kɛ luäl kueth ɔ jɛ liɛp kɛ tuuk a dol ca liɛp tëëk a yiey tëëkɛ. Liɛp kɛ ni na tin jäl kɛ kɛɛl liɛp kɛ ni mac tin jäl kɛ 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 bikɛ na luäk kɛ ɣöö. Ɛn kukɛ nyikiɛn bɛ la̱t te ŋa ŋu thi̱n ram mi Christian bitdɛ biɛtdɛ ŋɛ jɛ wëëk wädɛ. So kɛn ŋaŋ nɔɔm tɔ̱ kɛn diaal bäkɛ ni kɛ ɣöö ca yio̱w kä thuŋ thöp. Ca yio̱w kä thuŋ thöp kä ca ko̱r kä thuŋ däk. Inɔ kɛnɛ caap dualkä. Kä ram mi ci ma raan köör mi thuɔ̱k. Ɛ ɛn dee lar yɛ ɣöö mi ci ko̱r mi ci da̱k ɛ ca ja̱a̱n dual kɛ yio̱w kɛ lat dee dan ɛ ca kɔn lat kä Nathɛr cu wec cu gaa jiök wec tɛɛr kɛ ko̱r in di̱i̱t wä nɛɛkiɛn thuuk cu wec ya̱r a diw yu kɛnɛ käp. Cuɔ pi̱i̱ cɔl i̱ ben kɛ yio̱w cua bɛ moc yio̱w gueny ɛ dee ca wä a wä nyuur ji̱ dun mɛ yi kulɛ ben wä tetdɛ ɛn ta̱mɛ ɣä kɛ. Mi ca nyɔk lät ni gua̱a̱mɔ kä kɔn kä Gambɛl. Ci gaat kɔn ben nyɔk kɛ ko̱r mi a ku rial kä dee na ku rom kɛ bɛr kɛ mɛ näk kɛ na dee kɛn wä la na dee duɔ̱ɔ̱p da clean. Ca yio̱w nyɔk ŋun dee bɛr luny ka buɔl bikɛ na ben nyɔk näk thi̱n yɛn nɛy tɔ̱. Yɛn nɛy tɔ̱. Wuni. Yio̱w tɔ̱ cia bi cam agɔaa. Mi la Kuoth na guic kui̱c in Kuoth nuaarɛ cia bi cam agɔaa bia riɛk jek thi̱n in yio̱w bi guic yɛn. Bi raan yiëë thi̱n. Ba raan näk amɛy ni bär. Kɛn kɛn nɛy ti loc na jɔk tɔ. Bi raan kulɛ ŋa̱c igɔaa ni wä mɛ lɛr rɔɔk mɔ. So ɛn ci lɔc jiɛɛk alɔŋ. I really disappointed. Kɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ko la cuɔ̱ɔ̱ŋ di a ko te ram lat in guamɛ i̱ cua na kuth ca na wul puɔth puɔth ni na kä ko̱r mi ŋa̱c kɛ ni jɛ. Ala mɛn bia ŋa̱c ni la ruac social media kɛ ni din ti lɔcdiɛn kɛ wec. Kä ŋɛɛny ɛ mi te raan gɔaa köör dee wä gɔaa köör cɛ duun diaal ruac. Ɛ jɛn ɣöö ŋi̱i̱c jɛ di lat ɛ jɛn kui̱ la nöök ɣöö mi nani bi dhil ruac bi jɔw bi thök. Cua car dɔ̱ ci duun nath jɔ̱ɔ̱ŋ duun nath ruac baaŋ. Tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ la wuni. Ti ŋi̱i̱c jɛ ji̱n wut kä guur ɛ wut mëëdan guur ciɛ guur. Ji̱n gat wut kɛ. So di dhil ruac mi köör mi ti köör bä di wä köör thil ram di jiök thil ram di wä leny gɔaa köör. Kä na thi̱n ti kun a silent liŋ ni ɣa̱c cua ruac yɛn i̱ kuuth na. Ɛ cia kɔc. Kä mi dual ŋu i̱ nyuur i̱ nyuur mɔ. Bi ni ruac bikɛ pa̱r ruac. Kɛ ɣöö kä ɛn wäär nuɔɔri ci ram kɛl ŋuan kɛ. Ka wi̱c waw mi dap ɣän ɛ dee dhil lat ɣöö luɔcɛ duundan mi yɛn i̱ duɔth wi̱c. Luɔcɛ ji̱ mɛ jiääk ɛ lat kɛ naath kɛ ɣöö nɛy dee näk kɛn naath ci kɛ lan ruac. Duŋ gɔɔny kɛn kɔn ruac dee ɛ gɔaa thim mi dee tɛr dee naath cua te gɔɔny kɛ. Gɔɔny ci naath dee ɛ gɔɔny diaal nyɔk ni ca̱a̱p tin ba gɔɔny kɛ bi nyɔk ɛ lan kual ɛ näk ni naath te ci rɔ bi jiɛc lik. Ji̱n gan wär mi la lar ɔ i̱ cua na cum ko̱r i̱ tëë mal kɛ ram näk na. Kui̱c ŋɔak mɛ bi li̱w. Pɛr ɛ wee ji̱ ram mi nööŋ raan nööŋ gua̱n tɛɛr kɛ ca i̱ moc yio̱w bi kulɛ bɛ nööŋ ji̱ nath bi bi luɔc gua̱a̱c ca joc thi̱n. So la jɔc ɛ la tëë mi tekɛ diw ni kä background guur ɛ wä ni kä guur dɔ̱ŋ tëë ni tëë kam mi ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti thil luɔt. Bɛr dee ku luɔc jɔk kä kä wä kö yɛrɛ kɛn gua̱a̱rdiɛn mɛ gua̱a̱ mɛ cieŋ kɛn mɛ tëë ram ci kɛ mɛ la duɔɔth thi̱n. Ca na ɣööth mëëdan kä wi̱i̱ tɔk in diaal kɛ na wä jiö ci kɛn bäny jiö na ɣööth kɛ ci gaat nuɔ̱ɔ̱r ben kɛn i̱ na ben ɣööth gɔaa nɛr yɛ na rɔ woc. Ca ben wä yak wee yal guɛl guɛl thiek mɛ te kui̱c pa̱a̱m ram kɛ mɛn wä kä ŋa̱t kui̱ wä Gambɛli kɛn na ben nyɔk ɣööth ni jɔk pa̱a̱m yɛ kui̱c mɛ na yɛ bäth nya na nyɔk loc kui̱ bi gul kɛn go̱o̱r ɔ bikɛ na kul näk ɛn gua̱a̱m. Bi kɛn i̱ kul go̱o̱r ɛ yɛ Gambɛli ji̱ ram dee kul ca rɔ wee bɛr pal kɛ i̱ kä loc kä guänh tɔ̱tɔ̱ bikɛ na wä nyɔk näk thi̱n. Ca ruc mic la tɔ̱ ji̱ wɛɛr la kɛɛri. A ci ɣöö dɔ̱ la wee a maath ni kɔŋ mi̱th yɔn ci ria̱ŋ dun ben niɛn run dun dɔ̱ luɔk gua̱l la. Mi la cɛr kɛ wɛɛr la nini ji̱n wut bi car kɛ wɛɛr duɔɔr. Mɛ cä bi ria̱ŋ ɛ ta̱mɛ ti kualɛ cam ti kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mɛ cuc kɛ mɛ ɛŋu. Ci dee car ni mi jiɛɛk lɔŋ ilat. Kö cɛ dee min thil cɛŋ kɛn lɛl nyuurɛ kɛn math kɛ bi̱i̱rɛ ni kɛn yɔ̱ŋ bi wi̱cdɛ lɛ luar bi mɛn mi jiɛɛk cuc nuɛɛr ni bi lɛ car. So ɛn nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ la short message lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö yɛn ji̱ wec cia bä päl ɛn condition bä repeat three times. Please. Kuäär Gambɛl bia dhil lar ɛn buɔ̱ny ɛn ɣöö mi a kuäär Gambɛl käm ni thilɛ mal. Bia gɔny kɛ ɣöö dɔ̱ ba ram mi thuɔ̱k lɛ jek mi ŋäc ŋɔak mi bi na luaŋ gaŋ. Bia kuäär di̱i̱t bia go̱r kä bia ŋa̱t bia Abuɔl. Bia dhil gɔny ni ɣöö Abuɔl. Kɛ ɣöö ca bi lar ɣöö cua lar ɣöö ci nɛ bɛr gɔr thi̱n bia lar ni ɣöö bɛr kɛɛl kɛ nuäär bikɛ cieŋ ni ji̱ rɛɛk Abuɔl ba warda nuäär kɛ bɛr kɛɛl. Kä kam mɔ kɛɛliw thilɛ mun bɛr ba yiɛth kɛɛliw wi̱i̱ köö kɛn yar ben a Gambɛl bi nuäär yiɛth kɛ wi̱i̱ kɛɛl kɛ bɛr mi gɔr bɛr ɣöö cieŋ raar nuäär bi kɛ luaac ni wi̱i̱ kiɛn bi wec bɛr te thi̱n wec nuäär guɔ̱ɔ̱r nɔ ma bikɛ com ni a Gambɛl thilɛ gua̱a̱ ba pal bɛr bikɛ te thi̱n thil nuäär thi̱n. Bi thɔr biɛl wi̱i̱ jal lɔ yɔn lo̱k kɛn ɣöö cieŋ kɛn nɛy kɛɛl kä wuɔr ɣöö den bikɛ gua̱a̱ mi. Cu ɣöö bi nɛy pal kɛ thilɛ mal. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱r na gaat ɣöö thi̱n bikɛ loc naŋ naŋ. Bia lat nɔmɔ cua päl. Cua päl. Inɔ. Ɛn ɛ jɛn dee lar yɛ mɔ ala wut yɔal Galɔɔr ɣɔn jɛl. Cɛn ɛ guic ɛn ɣöö jɛn te riɛk ɔ. Bɛ raan kɛɛliw mi ji̱n lony kɛl a ya̱a̱k ŋuan a cam. Nɛy ti kɔɔr mi thilɛ kɛ luɔt thilɛ mi dee luaŋ lɛn ji̱n kɛ ruaar. Tɛ ja̱a̱th thil luaŋ kui̱dɛ a kuäär go̱ny luaŋ kui̱dɛ kɛ lat. But bi riɛk bä min tuɔɔk kä nɛy tin te kɔɔr tëë la na lɛt yɛ mëëdan ca na moc cam jiɛc diaal a moc kɛ yio̱w. Ci na loc thi̱n cɛ lɛ liŋ ci i̱ lɛl kɛ ruac ni kɛ wut yal ruɛy Gatkuɔth, ruɛy Gatkuɔth. Ni ram mi ruɛy Gatkuɔth mi cupä kɛ nɔmɔ dee yɛn kui̱ yɛn ɣöö cia li̱w. Ku kɛlɛ lat ni ŋu gɛɛr ɣöö nak ni na kɛn. Kɛn gaat nyɛ kiɛɛr. Ci kɛn jäl kɛɛl ja̱ŋ ɔn tämɛ näk ja̱ŋ na cikɛ wee dee ro̱o̱ lan ikɛn ɛ däk. Mi cuk kä kä Ethiopia ba influence diɛn liŋ kä Ethiopia. So ma i̱ wec dak. Kä kui̱ ŋɔaanä kɛ ala pension diɛn dan ikɛn bɛ ŋɔaŋ bi bɛr gɔny ba naŋ buny. But kɛ mithkɛ mi a ran ruɔ̱ny yio̱w kɛ ŋɔaŋ bɛ wee dɔ̱ŋ mi gɔaa. Ci kɛn mɛn te kui̱c mi yɛn bi wä tuɔɔk ci kɛn ɛ ŋäc. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ an cɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Bia te mal.